Pe bene ingeyo wan pe jii wa pud a discovery flavor manyen me cigar matek eh cigar matek akelo flavor ni bene kany inge kene ni wati oro eh ento kot mo dok otweyo karama calo kene i oro bene otan kot obedo aryo i receiver me gudo acel obedo i bar pege acel obedo i boma ote dok kot bino bino wa i boma ote dok idwoka i bar pege mi bar pege ni neno gire ni odwoka i boma ote Kara nyir ni bar pe ni baka me wode to go ci me wode oci ni kwe ni bar ni ni no ni a oci lo mo bino bino na nyo ki bino ti ma ri rio ni ni kwe ni a ni bar pe ya ni ni bar an ba ti bo mo te ka mo ni kwe ka kwe no ka na wa won no ni ka wode ka na me ku wa wa ku ri so ni kwe ni a ra ka ka je me mo ta ko mon Amoro wun ma iteko in dako me ot kany dong ci ipwore wunu. Lubanga maro mon 100%. Jaj, gin oweko wai Lubanga maro mon. Ke go ni nyako ruko boksa pa boyfriend-ne ka mari ne di straight afira afira ci bi smart mada. Ento in boyfriend ni ruk boksa icako wot i straight cako i wigi ite woto. Ci tam mari ene me nono bot mon ma kany weng. Pe ikwer boyfriend ni ma onongo yene mine pi 20 ni pien onongo matwero mine pi 30. Anyaka ni en tam me nono gwok gi aryo weng bed agamo film bene. Tek ata. Ah, igamo 20 tari, igamo itoke. Ka dwe otum ete ki 200 mono i standard. Lok arwatte we. Bot keken. Ka na wabino ki flavor manyen me te jiri. Ingeyo kwanya te jiri wa pe te jiri. Ki bedo watek i dog karama eni watame dok watim experiment to gweno mwono ki gweno acudi. An i lok ada pe aneno gweno mwono mo ka ryemo naka gwok in bene ineno ba. Ineno? Watame watim experiment wawaco ni kong wan omyero this time wabed half cash gweno. Ingeyo me gweno imaro pwonyo kwede ni pwony kwede ma ipwonyo. Watye kong kwena cwiny, wamwode ki kwene moni mamot. Dar kwene moni karo kwede. Gweno pud oneno cir ogamo wene agama. Ogweyo time cako ryemo gweno oputo mot cako lak i cam. Co go dok gini tak ma jo ilo gini malo onongo kwene miyo acel weng ni ready. Ocako wacci tak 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 ma jo dok gin miyo acel weng oturo weng oto. Ai! Gin mo dong mit loyo, abedo ka neno coyo me dyel ni otong tong. Amito kicoyo mo ni otong tong dong tye ka to, ni oto ginge mo, ento amyero ginge otong tong eno. Otong tong mo doge mo wamako gulu da, wamako dir mo ki wic adek i tonge. Dir ocito cung madit kuneno tino ki mo okelo pe niang dano, apoka co obino bino orwako ni pye iye. Gidiyo cote tek mo i apoka ni kong. Gin myero wanongo kong oto otingo wic adek me kabedo i lak tonge. Diro piny dok piny lyet bene ni i South Sudan i mwaka ni dwe me abir moni ki kigero lockdown i pi lyeto me kwan. Jama, piny lyet i South Sudan ma tok manyen ma gucako ni lutino kwan weng me kwan ludok. Lupwonye me pwony nongo oruko bokca ki baika. Pi lyeto piny i South Sudan. Lupwonye Baibul ki bokca, lutino kwan weng gudok lok piny tek mapat kwede. Ma i South Sudan pe watye ka piko ka wanongo lutino manyen mwaka manyen ni. Pien piny lyet ma dano pe obedo buta ki tye ka poko ni abada. Ee, bene abada. Gitye ma ngec standard bene. Loyo can dul. Dano weng kare lworo to. Wabedo ki peko i te kwan-na. I nino me pido odek i kome dwe 12 eni, latin kwan me mwaka apar mungwen oto ento onongo tye ki latin acel. Mito dong obed me yat joko ii Lubanga. Latin acel aye jami kwanyo kun anyime kun rac Lubanga pingo latin kwan yat obedo kec.